Elsznik, Cykinizjan, Iwanić, no on ma tutaj jakby bardzo szeroki wachlarz tych rozwiązań, poszczególnych sytuacji, NDI wyłożenie i gol niestety, bardzo ładnie rozegrana akcja, Krunic. No właśnie, umiejętność gry pod pressingiem, umiejętność gry w takich kontakcie bardzo szybko daje siebie znaki Lechowi. To jeszcze, że ta piłka nie była, będziemy za chwileczkę mieli ten moment. Tu mimo wszystko, że wydawało się pod kontrolą, to jednak z drugiej linii przyszło to, czego się Lech nie spodziewał. Ale zobaczmy, jak tutaj wyglądała ta elastyczność, ta mobilność zawodników Crvenej. Po pierwsze, podwojenie ofensywne po lewej stronie. Po drugie, zobaczmy, to jest kolejne zejście w tych pierwszych 10 minutach z prawej strony Milsona centralnie. Rozegranie z... Lech się rozkręca. Kolejny atak. Był tam Palma, jest Moutinho, Isak i gol! I gol! Ależ fantastyczna akcja! Cudowne wykończenie Mikela Isaka! On się nie zatrzymuje! On tutaj jest herosem! On jest legendą Lecha! Ależ to była piękna kombinacja gospodarzy! Mikel Isak Król! Bez słów, proszę patrzeć, podziwiać i krzyczeć w domach. Stadiony świata, fantastyczne dośrodkowanie Moutinho, nie można tego było zrobić lepiej niż Mikel Isak. Elsznik, zamieszanie, gdzie jest piłka? Jakimś cudem się chyba tutaj wyratowaliśmy. Chociaż Serbowie są przekonani, że piłka przekroczyła Krunic. Jeżeli to jest ten moment, to nie. Jeżeli to jest ten moment, to nie. Odrobinę wcześniej też był. Mamy nadzieję, że była tam jednak przytulona ta piłka do krawędzi linii. Znaczy, to też nie jest takie oczywiste, tak jak my to zobaczyliśmy tutaj, że ta piłka przekroczyła, to jednak tam o milimetry wszystko się rozgrywa. Niestety. Taki drugi gol dzisiaj, taki wynik 2-2. Naprawdę można sobie wyobrazić, że będzie piekielnie trudne zadanie w Belgradzie. Oj, Popatrzmy. teraz błąd. 4 graczy z Crvenej Zvezdy niestety. 1-3. Kluczem było to, żeby nie popełniać swoich prostych błędów. Żeby nie miała Crvena Zvezda szansy wykorzystania tego. Nakarmienia się tymi deficytami. Czasami to są błędy w ustawieniu. Czasami są to błędy, proste błędy techniczne. Tutaj próba zagrania zewnętrzną częścią stopy przez Pereirę. Cykinizjan. Zobaczmy wyłożenie piłki. To jest ten moment. Poszli za akcją i bramka zdobyta przez Bruno Duarte.